Tus no tuaj noj tshoob, noj tus kwv ntxawg rooj tshoob nram dej kub, nram dej kub nram Moos Kham na. Moos Kham sab Xias Khuam no na, tab tom tuaj yuav noj su. Ze ntawm pem tsev ces peb twb noj su no na. Su ntes noj su, faib mov faib. Tais yus kev cai kiag xwb yus. Yus tus yog tus sab hauv koj mas khoob du lug sab nraud tib si yus. Yog los, Noog Ib Txhiab yeej tham hnub nej tuaj hais xov koj qaug hnyav tas zog thiab na. Teb chaws Nab Kias hnub no peb tuaj mus ua tshoob ua kos. Os, txog chaw noj su peb noj, peb yuav hu nej los noj los haus os, nej pov hwm pov yawm peb nkauj nyab nraug vauv txhua leej txhua tus mus kom os haus cawv kom yeej lawm. Nrov los nyob ntawd lawv hnov. Nrov los nyob ntawd lawv hnov cov tom. Cov hluas tus twg ntxuav tes lawm, dua qaib na. Teeb ne, ntxuav tes los de qaib tsuag tsuag, peb mus tsuag muab lub hnab ko dua kiag kom dav. Kuv hlob Tsav Ntxhw lawv txog tim Thab Poob lawv tias me tub, nej tseem mus ua tshoob no twg, peb mus ua tshoob tom dab Thab Poob. Dua tsuag tsuag koj ces muab so lub koj ces. Tom no yog lawv cov, tom no yog lawv cov nkauj nyab nkauj vauv, nkauj nyab nraug vauv na. Los, tom no seb pem koj puas tshuav twg, los kom txhij. Nyaj tsis muaj neeg nyob pem as. Tsaus ntuj noj hmo na no, mus tsam tsis tau hmo noj thiab noj tias tsaus. Dua tsuag tsuag. Nyob twg khaws. No ob tug mej koob yuav tsum thau txij pub noj txij tus twg xwb na. Pem koj wb thaij duab xwb, thaij duab mam li. Tib koj lub tiag. Koj thaij duab thaij kuv thaij video xwb. Hle neb lub tsho thiaj li paub tias tus twg yog. No tab sis txog mus kham no kuj ib nyuag kheev zog. Tam no ib chim ces tsis muaj chaw khaws tsho tim no cia thiab. No na, no na, no na. No txiv Huaj. Tseem tsis tau ceev, tseem lub no ntxiv thiaj ceev. Tom tsav ces dab laug cev ces tees nkaus tees nkaus xwb no, txhob yig yig pem nyob pem zos no, tseem yig no. No, no. Muaj li cas noj li ntawd na. Ces muab txav pem toj zog es kom tsis laib ncav mas. Txav ib pob pem ces txav ib qho nqaij pem toj. Thoob thoob qab lawm. Thaum nco kiv leeg dua hauv thiab ces. Ob tug cia li Kuv thaij pom sawv daws. Cov no yog cov mus hauj lwm mus ua tshoob na, cov mus hlob quav npua los muaj, cov mus laj niam laj txiv los muaj na. Cov mus laj maum kuj tsis muaj coob tus thiab. Lub thoob npua twg tsav lawm? Tshuav tub nyob tub mam tsav. Muab xab liaj xyoo tas no ces. Mus teb tuaj sawv daws ntawd kuj nyob pem liaj, kuj tsis paub kev. Tus niam dab laug no, tus niam dab laug hnav kis tuaj no no yog tas tas. Laij tab sis peb pab coob zog. Ntshe tsis xav noj. Tiag tiag mus niam tais ntsuab mas lus tsum txhais txhais lawm es lawv hais kiag teb ntua lawm thiaj li tsis laib haus. Yog los cia tsis yog haus mas koj haus tuaj. Haus ib khob tas mas kom haus ib khob ntxiv thiab. Lawv hais tias yus nyob hav plab nrho, yog kuv tsis txawj hais kuv thiaj ces kuv nyiam koj heev, kuv khawm nkaus nws xwb pw ces muab tsa hlo nws qhov ncauj ces nws haus kiag no xwb. Koj ua tus tsis kam haus li, tsis tas dab tsi tsis hais ces. Mas kuv yog cas, koj ua yog tswv tos tus mij na. Tso rau no, poob hauv rooj, tsa hlo haus kiag khiav. Hais luag li, tsis thiaj yes, mus txawj paj tas yog. Tsis muaj neeg yuam li lawm yog. Nab koj nyob ces peb ces txhob qab txhua tus. Li koj ces yeej tsis muaj neeg yuam li lawm. Ces cov tias dab laug kuv haus tau yam, kuv hais npau taws, haus kiag plaub khob yam sawv tsees khiav. Nws tias nws paub lus Hmoob yus sau tau meej no nws hais ntawd. Yus nyiam txawv mas yog yeej them mas lawv tsis yeej yus. Yog nws hais no rau kuv, nws tias kuv paub lus Hmoob yus sau tau meej thiab nws hais no. Pub dawj nws hais, muab tsoov, cawv txeej tag nrho. Lawv ua qhov xub xub phaj xwb, yog lawv yuam dhau los yus tsis haus, ho lawv cov tuaj los yus ho txhob muab ua lwj ua liam thiab nws tsis zoo nkauj na. Yus hais qhov xub phaj xwb, yus tseem hais li cas yus nyob tib pob ntawd ces koj sawv khiav no. Txhob ntawd ntag, yog mus cas yeej tsis tsawg haus li ua lawv nkeeg lawv khiav. Ces yus txhob tias lawv hais ib pliag tsis haum yus siab yus sawv khiav no mas. Ntawd ces tsawg los los yeej haus tsis tau li, txawb ntawd xwb. Ua lawv nkeeg yuam lawv khiav. Ces yus haib kiag lawv yus haib no. Li cas koj tsis nrog lawv tham ho tsis nrog lawv haus thiab. Kuv hais zoo tag tsis kam haus li, hais mob tag tsis kam haus kuv sawv pais. Ua yus nyoog ces yus siab tsis ntev muab nws yuam ntev mus ntawd thiab na. Nws hais rau kuv tias nws paub nws tsis meej no ces nws thiaj haus kiag plaub peb cawv lawm. Txawj ntxias los ces laib haus os. Peb mus pem, coj pem kab xeev muas mus, kab xeev muas txawj ntxias tshaj. Koj nyiam kuv tus ntiv koj ncauj koj puas haus, koj puas haus. Nyiam yog li nej mloog lawm yab ncwg na, ib ntiv tiv tab qhov ncauj rau twg, Hmoob tsis zoo xiam piaj, Hmoob cia li muab qhe. Sib twv nrog me nyuam yaus ces hlis dawb. Li ntawd, li ntawd los nws txaus siab. Kuv thiaj tias, thaum dag tiag los noj quav los nws tsis zoo xiam piaj nws yeej noj. Kab na, kab xeev muas thaum peb mus ua, peb ua tub tshoob tshoob na. Cov niag los twv twv no niam cov neeg hluas me na, yog cov niag laus li peb no yog. Yus xav tias yus tswv yim laus ntshe nws yuav noj nws quav, nws noj, yuav noj yus quav, yus tseem noj nws quav. Koj nyiam kuv, koj ncaug koj haus. Ntse thiab, nej nrog kuv mloog na, ces nws haus kuv tau koj ncaug na, ib phib rau hauv ces kev. Qhov ntswg me thiab. Kwv tias yus noj lawm, lawv thiaj noj yus. Kuv thiaj pom qee qhov los kuv thiaj tsis kam thab twg. Vam Kaub yuav poj niam pov hawv los, cov yeej me koob, kuv nyob tsev tos, lawv tso kuv rab luam yeeb rau. Lawv tseem tuav ib paj cawv, qhov twg qhov tsis tha es noj los haus na, kuv tias haus los tau noj los tau. Ces Tsav Yeej tseem muab noj lawm na, ces noj noj ces kuv tseem tias yog koj noj ib tug koj kuv noj ob tug thiab. Tsav Yeej noj noj ntawd nqo hauv kuv cia li noj ob tug pauj Tsav Yeej. Kuv thiaj tias yus hli cov lus mas tsis zoo chim. Neeg yawg ib yam hais lus ces no tias cas ib pliag mus txog tod li mas tau hmo noj. Qhov ntawm no ces tus twg tus ploj tas txhob txhob qab, tsis muaj neeg xub li. Muab khob npias, muab khob npias ntsawm li ntawd ces yus yeej haus tsis qab thiab ces tsis xav haus thiab. Tas qhov ntawd li na, hmo ntawd ces thiaj tshuav cov tsis tau paub thiaj tseem tuaj ceg. Ib chim muab rau qhov los ces neb suav zoo neb tho xwb, neb cia muab peb thiab ces. Cov lawv puas noj tos puas tas wb los lawv ntsiag to xwb. Ntsiag to tab sis mas ib qho mas tej zaum tsam yuav txog caij no ces lawv tuaj lawv tsis tau pub, lawv tsis tau pub nej nkag hauv tsev tos cov thawj lwm tuaj thiab no ces. Yog tiav li no yog npaj mus lauj. Zaub mov du lug lawm ntag. Mov tiav ces mus lauj. Koj neb lub rooj tom neb saib neb puas tau tiav lauj. Neb lub tom no tiav ces. Cov niag mov tsis nqa los kav liam mas muab cov diav tso kawm xwb. Ib chim lawv ces nrog lawv noj qhov mov nplaum xwb ces noj tsis tau. Muab cov mov nqa rau. Cov diav nyob nws hauv kawm koj los. Nkawd tias nyob nws hauv pob yus twb qhwv zoo ces nyob nws hauv. Peb ib txwm peb tsis muaj lawm, hnub no tsuaj peb yeej tsis saib. Mus lawm. Tus twg ceb muag no ces ntxuav dam dej mus txog pem, tsis muaj dej ntau li no lawm. Lub npaj no mus Yeeb Thooj lauj. Kuv nyuam qhuav tau nqus ib zaug xwb Yeeb Thooj na. Twb nqus ib zaug ne. Tab sis lawv tshuab tsis txawj tshuab tau nqus. Yog yus txawj ces yus tshuab, yog tsis txawj ces yus tau nqus. Lawm tiag lauj. Nqus Yeeb Thooj tom pais yawm txiv tsev lawm. Nej tuaj Phim Xos xwb coj nej ncig zos thiab. Mas tuaj Phim Xos xwb yom. Pom koj tib yus kha Phim Xos mas yeej tsis lam tau cawv haus thiab na. Tsim nyog kawg thiab mas ntawd. Mus lawm, nce tsheb lawm. Leej twg tsav tsheb neb toj na? Yus los tod los nws pom yus, koj nyiag kev tod los txog ntawd nws los nkag hauv tsheb nws pom yus thiab, yus cab mus thiab. Neb tsis rau tswv yim rau koj tsav tsheb puag ta wb mam khiav nkaus wb mam hu tus toj koj. Txog kiag dawb, tuaj txog kiag ntawm niam tais lawv zos dawb. Txog kiag niam tais lawv zos na. Lawv tuaj tos coob kawg kiag sab pem no na, niam tais lub tsev lub pem no na. Cov me hlob niam ntxawm sawv daws tuaj tos coob kawg nkaus na. Npaj rau cov me koob thiab cov Mus tod cov me koob cov niam txiv rau koj saib lawv kom nej mus li cas peb mas peb nyob nram no ntsia xwb. Saib nej khaws khi li cas ces mus nyob ua tsheb kho xwb. Mus nyob ua tsheb kho, zaum ua tsheb kho. Koj tsis muaj ib ne, tsis muaj hauv puam tsis muaj sev. Twb tsis muaj. Txog kiag na, npaj yuav los mus na. Nce pem no na, pem thaij. Tseg rau. Nkag kiag tsev na. Zoo li kuv zoo li os phooj ywg, zoo nkawd kwv luag cia zoo li os 36 xyoo hnub nram ntej ua kuv niam kuv txiv Hmoob pom tau ub tau no, nws tu nws tub hlob nqis nws ntxhais hlob tsis tiav txus ces kom hnub nws tsis ua ncaus nruas yuav pw tshoob os. Zoo li os xyoo no nws tu lawm nws ntxhais hlob nqis tiav txus ces nws li os ua ncaus nruas yuav pw tshoob es ntshe nws lub rooj ces tsuas txawm zom zis nqis tsis poob os. Yawg nkawd kwv luag cia zoo li os xyoo no kuv niam kuv txiv Hmoob pom tau no nws ua ncaus nruas qas zoo li yuav pw kos nws lub rooj nrad rooj nraud ces txawm zom zis nqis tsis los ntshe tsis pom qab los mus sab lam ua nws tsuas sab lam qas rau nus tim ua nus tim ces tsuas nkaus hlo plaub qaib ntsaws li ntso foob pob tes mus nruab nrois foob pob tsuas muaj zog qas ho ntshe nws tsuas nkaus hlo cas kab twb quas nkaus rub quas tshuab cas kab tib tsis tais cas kab tsuas yam quas tshaw suav txawm txwv tub kwv txawm ces cuaj hnub ntaus li ntsawv yim nyoog ntaus li ntsuj ntaus tau lawm niam nkaus liag txiv nraug riam yuav muab zuag plus pias cov li nkaus rau nus tim nws tes mus quaj npab ntshe nws tsuas yig pes yeeb txog roob pes tom siab ntshe tsuas pom zoo txoom kab toog lawm du yag nws nkawd tub tim nus tim ces tsuas nkaus hlo nkaus riam txiv nraug riam txiag npawb npo phua li plhawv mus rau ob phaj ntshe nws li yuav coj los rau lawm suav txawm txwv tub kwv sim txawm es nws tsuas txwv nrawv tsis txwv nruj txwv nrawv nruj tau lub rooj ces txawm zoo cuaj tus ces ncab hauv rooj ces tsuas txais quas zeeg xwm los mus fiab vaj hooj ywg nkawd kwv luag ntshe nws tsuas nkawd tub nus tim ces tsuas nqa lawm nkaus riam txiv nkaus liag txiv nraug riam yig pes yeeb txog roob mus tom zoo os ntshe tsuas pom zoo txoom kab theem mus du yaig nws tsuas qis qawv qoj coj los phua li plho ua niam lawv plaub txaug nws li yuav coj los rau suav txawm txwv tub kwv sim txawm es txwv nrawv tsis txwv nruj txwv nrawv nruj qab rooj ces txawm tau cuaj tus ces cheb hauv rooj ces txais quas zeeg xwm viab le ntshai nws tsuas yuav vam zoo os phooj ywg nkawd kwv luag nej, nej li yuav muab lub rooj nrad rooj nraud txawm zom zis los poob li nthav. Kuv niam kuv txiv Hmoob pom tau no nws qab mus plam tsev zoo li li. tsis tau lub rooj sib zam, rooj nrau los rau peb plaub tug xab xwm me koob os lwm me zeeg os, tas zoo lawm kuv niam kuv txiv Hmoob ntuj tos kuv nws ib tug mus zoo se os, os kwv luag yog zoo li lub rooj nrab ces wb tsuas vam zoo lam tsis yog neb muab lub rooj nrab es txoj li plhuav los poob li nkaus kuv niam kuv txiv ntuj tos no. Nws qab mus lawm plam xab es ntshe lam li ywg nkawd kwv luag peb os li tau lub rooj los hais zoo lawm kuv niam kuv txiv Hmoob ntuj tos ua nws ib tug mus zoo nyab phooj ywg nkawd kwv li ntawd txhob xav cas, wb los nkaus li tsis tsib thiab.